Baja. Nhạc lah, nhạc lah. Where are you? Where are you? Anăn. Anăn. How do you do? Kñŭr sa anei, tương lai tương wăt anei. Êñŭl anei bral ƀuôn sang. Wah, mơar hiu dih măn dih. Ndăm mâo kñŭl mrâo. Bô. Bao nhiêu đấy? Bô, anei kakao anei, tương lai tương lŭt mơ̆ng anei, ƀuôn sang. Anei ai hma bruă, blea, sĕ hma dŏ phung thŭl lah tăm. Mâo sơbăr rơ̆k ôh. Nao pơ ƀơ să pĕ hă? Pĕ jŭ. Ngon anei kơ mlan anei. Pĕ bĕ. Msĭn nŏ. Kơ ƀơl. Ƀơr ƀut, ƀơr ƀat anei ƀuôn sang. Anei, sơriêng anei, đơn anei suaih mrâo anei. Anei dah wĭt pă tian. Đi thôi. Kan. Ye. Ba, ba, ba kan. Djŏ kan mơh bô. Kan anei mơh. Kan. Kan anei mơh, djŏ lei. Ơ. Lăng đa bơja. Bơ. Where are you lăng? Here, here, here. How do you do? Anăn, anăn hă? Yap lah, yap lah, one. One. Two. Two. Three. Three. Four. Four. Five. Five. Six. Seven. Eight. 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 Nine. Nao, wĭt.